Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara mahasiswa, kita akan memulai tuton pada sesi ke-8 ini dengan membahas tentang politik. Kompetensi yang diharapkan selama mengikuti tuton ini adalah: yang pertama, mahasiswa dapat menjelaskan landasan normatif dalil-dalil maupun hadis tentang Islam sebagai agama yang rahmatan lil alamin. Lalu yang kedua, dapat menjelaskan arti penting persaudaraan sesama muslim dengan dalil-dalil yang jelas. Yang ketiga, dapat menjelaskan pentingnya kerukunan antar umat beragama dalam masyarakat yang majemuk. Ketiga kemampuan tersebut harus teman-teman kuasai dengan memahami materi ini dengan baik. Informasi sumber utama belajar adalah modul MKWM 4101 atau modul pendidikan agama Islam. Sesi ke-8 ini kita akan membahas tentang landasan normatif atau dalil-dalil ayat maupun hadis tentang Islam sebagai agama yang rahmatan lil alamin, arti penting persaudaraan sesama muslim dengan dalil-dalil yang jelas, dan pentingnya kerukunan antar umat beragama dalam masyarakat yang majemuk. Terima kasih, selamat belajar. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.